Ale cię wnerwia to, że nie możesz tej zabawki dosięgnąć, co? Ale zobacz, gdzie jesteś, nawet tu jesteśmy. Zobacz, co ten tata robi, głupek, no. Tutaj zobacz, co tam jest. Co tam jest? Już jej się znudziło. Dobra, na razie nie nakręcam ten, szkoda. Już jej się znudziła. Znudziły jej się skoki przez cały